Ja sam Željko Tiković Očpinčić. Ovo je napisal Ivo Jardas. Štrigi. Pokojni otac Andrejev da jedanput v noči ujeve pejaž z lisini. Mesec je lepo svetil, ma ko da bi sunce. Na vrh Tikova zagledal barba mate na sred cesti jedni opanki. Opanki je lepo pobral i vrgal na voz. Doma je opanki z voza znel i poklal ih na zidac na skode. Drugi dan je šla šaška jačetova nekamova dragu. Kad je zagledala opanki, da je rekla: "Tati Andrejevi, ukrali ste mi opanki." Opanki je zela i nesla doma. Pokojni otac Andrejev da je rekao: "Grda hudobo, nismo mi opanki ukrali, ja sam ih na pol noći na vrh Tikova našal. Čas i smrad iskalo onu dobu na Tikove. Ti si, Bog nas očuvaj, veština. Letela si na ušku, pa su ti opanki z nožin pali."